Үтүө күнүнэн оҕолор, мин Пухов Эрчиммин, Өрөспүүбүлүкэтээҕи лицей ахсыс кылааһын үөрэнээччитэбин. Бүгүн мин эһиэхэ булчуттар туһунан задача кэпсиэм. Үс булчут аһаары тохтообуттар. Бастакы булчут икки курууска курупаны биэрбит. Иккис булчут биир курууска курупаны биэрбит. Үһүс булчутка курупата суох эбит. Ол кэнниттэн кинилэр курупаларын муһан хааһы буһаран сиэбит, тэҥҥэ үллэстэн сиэбиттэр. Ол кэнниттэн үһүс булчут маннык диэбит: «Доҕоттор, махтал, эһиги миэхэ хааһы бэссибиккиттэн. Мин эһиэхэ махтанан биэс ботуруон бэлэхтиэхпин баҕарабын» диэбит. Ону хайдах үллэрэрин билбэт эбит, ону биһиги соттуохпут. Үс булчут үс чааска хааһыны тэҥҥэ үллэстэн иһэбит буоллахтарына, бастакы булчут бастакы булчут биир чааскы хааһыны сиэбит. Иккис булчут эмиэ биир чааскы хааһы сиэбит. Үһүс булчут эмиэ биир чааска хааһы сиэбит. Оннук буоллаҕына, иккис булчут бэйэтин кытта биир чааска хааһыны аҕалбыта. Оччоҕуна кини бэйэтин хааһытын сиир. Бастакы булчут эмиэ кини биир чааскыны аҕалбыта уонна өссө ордук биир хаалар. Кини бэйэтин хааһытын сиэбит уонна ордук хаалбыт чааскытын үһүскэ биэрбит. Үһүс иккистэн хааһы сиэбэтэх, кини бастакыттан хааһы ылбыт. Оччоҕуна үһүс булчут биэс ботуруонун бастакы булчутка биэриэхтээх. Итинник бу хадааччы уһуоттанар, истибиккитин иһин махтал.